къазлуш ю, тоеш ю, хаза беран ловза меттиг хир бу, араваьлча воккхачун ваха меттиг хир бу. Дела реза хуьйла эр ду-кх ас юха тӀаккха кхузара мел волу жительшкара. Даггара баркалла лур дара суна Рамзан Ахматовична дуьххьара. Хаза арачу ваьлча юьхькӀам бу. Гара, Ӏара, вахар толлуш долу кхул тӀаьхьа-тӀаьхьа де мел далахь. ЧӀогӀа хазахета суна, миччахь хьо гӀала бахча, вай санна цӀений, хӀара гӀала ларъе гӀерташ, иштта адам хир а дуй те, и мел йолу субботник гуш, нах араболуш, и массара а бертахь и хӀума лелош. ЧӀогӀа хаза ду. Даган гилгаш долу суна, эццул хазахета суна хӀара вай гӀала гуш, иштта хазий, цӀений. Дела реза хуьйла Рамзан Ахматовична, цо хӀокху вай махкахь мел дина долчу хӀуманна Дела реза хуьйла цунна, Дела шен дуьхьа дойла цунна.